Maabig ya oras at sikatayon amin lalamot, pinablimira na taten, agagitan kakaaro. Pisalamatan tayo, susay panangaroy Diyos, tanit danto tayo lamot na pangkanaw nawa, pedyad untanet, buka itin tayo, tankot-koton tayo na aragdalom susay kabaliksan na saray aral yan narumugan at say libro na say gawa. Siya si Pastor Rosler Zamora, say lingkor na say Diyos, ang tantumat kay iba tayo sa sayan bukta, to say masimuon, tan mataraki, ya pastor na Central Pangasinan, si Pastor Felipe Manlungat Jr. Pastor! Mabigya agawad si ka, Pastor Ross. Untan numatad si kayo, malikatag pastor, ya naniba tayo, loob, ya pigaran bulan, tan simban limalabas, tan sayan lawas, usay utit, ya panaralan tayo sayan trimestre, libro na say gawgawa. No, bilangan mo, Pastor Ross, 13 simbaman. Yan pan iba ta. On pastor, at talagan malikatak, ya kaiba kayo pastor, ya binukait tayo no antura may marakep, ya aral, ya intern na sayan libro. Pinanaralan tayo pastor so say gawa na say masanton espiritu at panamagli na saray totoo, ya singa si Pablo, si Pedro, saray apostol, saray imuon na iglesia, ya imliletneg. Pinanaralan tayo pastor no paano nira ya bimabalag tan bimubo na ed pananisya. On. Pastor anto so ni bagayo ya balibali lan aral ya nalayo ed saray limabas ya aral tayo. Say agko, say lanang lanti yon, pupuro kad nunot ko, Pastor Ross. At saray, at 13 simba, ya impanaral tayo na sayan libro na gawa. Say talaga naalis at nunot ko, so panangaro na Diyos at saray lingkor to. Yagtura pa ulyan. Basta mandesisyon ira, yaman paagamil at kimin ebanghelyo sa Diyos lawas siya waratan. Ya mangantabay sigara. Ang gamanuntan pastor, maya-maya nang tayo pagkasagsaga nga wa, labitan agaw, aray abubatan at agay, ya opisyalis, saray totoo, saray pagano, saray hudyo, saray hintil. Tan amin ira pastor, talagan sumlang numaminsan, do maya-may mo saray mangyaawat, dakil mo sumangi pulisay, bangbalot say Diyos, aga na uputan na say rason, penjad untay na't mampatuloy, iray pinablin anak tuon panaglingkod. Kuwatan, Pastor Ross. Pastor, bali-bali so saray tali-tali ng Pablo tan si Pedro, pastor, sayan agaw-gawa at sayan libro, at atali-tali da so say talagan panangaro tan kiwawala na say masanton espiritu. At sayan utit ya panaaral pastor at say pamagat na sayan kuma 13 ya leksyon at say inyakar ng Pablo at Roma. Droma. On. Pastor, nanang tayo ya jad utit ya duaran kapitulo na sayan panag-aral at si Pablo wala susay mahirap ya inpan biyahe to ya paula at Roma malapod si Syria, pastor. On. At nanang tayo sa rayan panaralan no paano niya tunto na sa Diyos siya katawan si Pablo tan saray kakaiba to. Pastor, sakbay tayo ya unlawig at mampikasi tayo. Kasi tayo. Maraming Diyos katawan min sa katagayan. Si mabilas so honor ya simba na say panaral mi na libro na say gawa. At warja lalamat ya aral mi so sakay tan kaunuran niya parte na say bilay ng Pablo. Yan o inar, ipanangnang yung lalamat. Tan ibabangat yung lalamat si kami. Ipapatalos yung lalamat si kami. So saray, ginawa yun, mararakap iran ba la at say bilay to. Pero nilalamat si rin, O Diyos, idala nyo kami sa akin pang kanaunawa. Sa akin namin, sukurumit nga na ni Jesus. Amen. Amen. Pastor, no nangnangan tayo, si Pablo at ibaki dala at Roma. Nanlapo at si Sarya, tanja at versikulo 27, kapitulo 27, versikulo 1, nabasa, Pastor. Okay, so 27-21, sa kwanto jay, 27.1. 27-1, sa kwanto, at sanan nigan-gan mansakay kami ya unla ed Italia interda si Pablo tan arum ni pinangaw da ed sakay kapitan mangaran na Julio ed kapyan nen Agosto. Pastor, nung nangan tayo ay, si Pablo at impiya da at kindi Julio, Julio on.
kindi aya so gangan ang kapitan niya Augusto pastor awa. On. Ya sikato so ipawid dala ed Roma. Tapi anjad untanet si Cesar so ara pundulatan ibaga to so saya kaso to pastor nang tayo araw daw nakar nasayan kaso. Akasabid Roma, Pastor Ross. Akasabid Roma pastor. Ed kindi Cesar. Akin unya so say agaw-gawa. Tayo pastor kaiba to ni so sa ramay pingawan kwanto aramay akakulong aramay dudusaen aramay mamamatay kaiba dayo pawitod Roma kaya kaiba lang gid sa aramay kriminal si Pablo pastor Imbansag daya i-travel irad Roma kasi ibaray talagang unta hanggang si kato pastor at walad pingawan di ba pastor si kato matso kakulong 276 ra namin pastor ya lima diman mangbalot si Pablo pastor at agan balot nanunot na aliwag sayan inya karto diman akin lapod kinatungtong na sa Dios sakbay na saya basan tayo pastor sa ipapatlep ya bersyo tayo sayan kabosa sayan bukta inarumo ka gawa 27 bersikulo 24 si kwanto akwanto agka antakot Pablo kaukulan niya umpat nagka ed arap ng Cesar et niya sa Dios inya buloy to ed sika so amin niya ibibam aman sasakay. Pastor, nanangan tayo sa Diyos, kung tuwag ka natatako, paulan ta ka man, ang gansara may kaiba to, araman at in-design na sa Diyos, yan nakaiba tura. Ito man, Pastor. Nung Pastor, hanggang si Julio, hanggang si Augusto, hanggang sa rayay masulo ka duwan laso, so 276. Ya, kriminal, talagang ginagala na Diyos siya si karay na kaiba to. Nang yung pastor sa biyahe daw Sa biyahe sa isang kairapan niya pa nagbiyahe dito na Mediterranean Sea. Pastor, mabagyo, mairap, mayang lulurig, madaluyon, at malapod, Nobyembre hanggang Marso. Sayan talaga madaluyon. Hanggang dyan si Katoy Pastor, no, araway Disyembre, kwanto talaga madaluyon, awa? Delikado yung mambiyahe. At aman mo iya bukta, aman mo iya bulan, so sahi umpisa na sahi iya karda ed Roma. Talagan, nang mo di Pastor Ross, so pamapairap dan si Kato, awa? Nayarin, sa inununutan da total, araya mo ito bilanggura, araya mo ito kriminal, di manihibalaran ng patay. Sa nayarin nagnunutan tayo at Pastor Ross, unong sara may naaral tayo ng banag, ibaki darad sa kiyapason, pero sagot mada at i-assassinate day Pablo, ang panadsayan pangkanaw nawat, akaplano mo at yaya, tapiano jamot lang patoy. Nubilbilang, ta-dangerous yan tin panaon. Pastor, kanyan, unya so agaw-gawa. Pero nata, Pastor, na nga tayo di man si Pablo, nansyan siya, leader mo, lamang hanggang sa may walad pingawan. Pasan tayo, Pastor, walay imbaga to dyan, versikulo 10, tan 11 na kapitulo 27. Yan, 10 tan 11, say kwanto, at in kwanto at sikara, lalaki, nanangnang ko asay panagkasakay, mangiter na kairapan, tandakil kaugsan, aliwalabat at awit, tansay sakayan o no agda, jasaray bilay tayo, mat agagi say kwanto. Balat say kapitan, lalo sinisya to, so piloto to, tansay makankian na sakayan, nansaray sinalita ng Pablo. Pastor, nanwalarad sama na Pierre sa ikwanong Pablo. Bibili ng tura, Pastor. Bibili ng tura kanto, ang tayo dyan unduga. Ganayarin ang lugan tayo dyan amin. Una, amayamay tayo. Kamado, amayamay awit tayo. Delikado dyan. Unlirig sa sayan barko, lalo lang Nobyembre. Ang tayo, Pastor, amayamay so pinambiyahian lang ng Pablo. Talagang delikado kwanto. Balat, si Julio, agto si siya, mas sinisya tumay. Tupinansin, narami kakaiba to ya. Piloto ya mampapandarod sama na barko. Kaya Pastor, antoy agawad si Kara. Limerag ira. Awa? Nunang tayo Pastor, talagan adunggay. So sama na barko ni Luganda. Amin niya wida imbabasyo dala, kaya tunta ni Salbarda so say bilayda. Pastor, nunang tayo ang bagdan si Kara babayuon na say bagyo. Say Dios, say presensya to agbalot abalang at si Kara. Basan tayo Pastor 22 hanggang 24 na versikulo na kapitulo 27. Say kwanto, at natan, simbawon ta kayo, pabiskagan nyo so linawayo. Ta ang gapo na ani na balang, abilay at sikatayo. No agbukor na sakayan. Tan,
kalabyan in malagay ed sa abay ko susakay ya anghel na Dios man kankian ed say ed siyak panlilingkuran ko. Akwanto, agkaantakot, Pablo, kaukulan niya umpat nagka ed arap ng Cesar, at niya sa Diyos iabuloy to sika, so amin niya ibibam aman sasakay. Pastor, nanang iyo nanong mabiyahe lara, syempre pastor, di mala nira di Italia. On. Natan, agaylay kasil na daluyon at nababagbag ira na sayang kakabalaga daluyon. Untatakot ira natan. Actually, pastor, nung nang tayo, wala ni order ya, pati yung dalarayan pingawan ta sa lanti, aglara maka-survive. On. Ta, pastor, 14 ya labil an agaw lara nagamamangan, ang gapulay na akanda. Ay, kurabong lara mongod, sama pastor, kapoy lara, ang gapula pastor, so samay ilalo dan nabilay nira. Kaya yan sa ramay waman pastor, depressed lara, kaskasyan lara, pero imalagay si Pablo at paglayda. Sa kwanto kayo napapagaan, kayo nababalangan na sa ilalo. Akin, lapod kwanto, ang gapo, so umpatay ed si katayo. Nikdanturan na assurance, Pastor Ross. 276 yawad dya, so akakulong, maliban ni Sara may crew, nasama na barko, kwanto, ang gapo so say na pura Nabalang. kabilay, ang gapo'y nabalang, ayalabat ya Noon barko. sa may luganan dalawa. On, ayalabat so say Nabalang. nabalang. Pastor, anto so say nanangangan tayo ya aral at saya. Basan tayo pastor 33 hanggang 35. Yan 33 hanggang 35, Pastor Ross, ay kwanto niya ay. At lilag na inbutay na agaw, si Pablo sinimbawa tura ya amin, piyan man taganura, akwanto. Natan si kato, so kumalabin apat ya agaw, manaalagar kayo, tan mantepel kayo na eras. Yang gapo, so kinanyo abalot. Kanyan, keruan ko si kayo, mantagano kayo, ta saya ni paakarad kasilyo. Taangga po na ani na balang niya anggan lamang sa kay abuag na uluyo. Pastor, nangdangan nyo sa may kipapason da, labi na agaw lara nagamamangan, nga pulay na akandan talaga. Narasan lara, wala mo't siguro pero titipidin da. San araya preso, akapreso, no 276 pastor ya preso, pigamo labat tay kanan dayo. Mayamaitan, so kaukulan ng panangan. Natan pastor, nangdangan tayo, ang gapulay ilalod si Kara, pero kwanto, sa presensya Diyos walad si katayo, tawaman din siya si Pablo yung mamapakasil. Natan sa ginawa to pastor, ang alay tinapay, kwanto mangang kayo. Kailangan nyo yung maksil. Manisya kayo siya, ang gapumbalot, ang gano book ko no pastor, so nagkal. Akin pastor, anto'y gabay ito yung ibagaya Pinakantura, lapod ang tanong Pablo, imbagalay Diyos siya katawan, ya, lango yun da. On. Lango yun da, malapo di manad. Pakas, dara lang na sa barko, ya ulang sa may isla, ya laan da. Antayo pastor, no, nang tayo Imbaga nun Pablo, ya, iba na nyo tay, atay angkor, anta? Basan tayo pastor, may angkla. Nang tayo pastor, 29 tan 40. Diyan 29 tan 40, saya sukanto. At lapo ang takot da so ni sarsar kabatuan inpulagda so apatiran pataga jaed ubet na sakayan at pirawat daya kabuasan la. Jad 40 sa ikwanto at sanan inikbananda susarayan pataga pinaulyandara at dayat at insan inukbardamet susaray singer na timon at nan intagida at dagem so layag at unaan in marap ira at gilig. Nang nangyong pastor, no nalilikas daya manatapaw. Kanyan may pataga na sa may barko da, inyapas daya patirap, yan dyan ng agara makaula diman. Ang tatakotiran ng sarsar irad sa amay pastor, siyempre, nadaral lang may barko daw. Pastor, ang tayo, wala may kansyon niya, walay pataga mi amalit, ang ganjad bagyo ag natunyag. Kanta pastor, ni singarad bato amalit, jaad arunan, Kristo ni puger. Pastor, ayaya kansyon at balibalin kansyon at sarayan panaon. Balit, agda pa nilaluan, so sa may pataga, yawan man sa may barko, lapod saman, sumandiral ni Ed Sikara.
Say patagan malet at atang tanagagi kira. Noon sabi susarayan pagkadis ka bilay, problemas ira agagi kira, aga po'y balot, arum. Nuwag ingan say patagak hindi Kristo amalet. Ya si katayo sunisinger at bato sa may cornerstone, ang po'y arum no gingan si Kristo. Antay at atang nagagira sa kuha ng Pablo, agbaryutan. Natan, mani siya lara, tanan imo na nagarani siya, delikado yung bilay da. Oo. Natang pastor sa kuha ng Pablo, kalyutan. Kaya inikalda, nang kapangakalda pastor, simbiplog so dagem. Oo. Tanatan na may dagem, inyarap Inyarap-turad turad sa may landa. nan inya pas daw ang pastor 20 ya metros ni na ya depa On. natan 12 depa laba laso ka alarm so asing garlaran tambib Singer on. pastor Anthony Susay agawa ud sayan panaon antayo pastor no nangan tayo basan tayo 40 Jad 40. versikulo 40 Versikulo 40 sa kwanto. At sanan inikbananda susaray pataga, pinauliandara at dayat. At insan inokbarda susaray singer na timon. At nan intagida at dagem sulayag at unaan in marap ira at gilig. marap ilarad gilig pastor awa On. nanangan tayo nalilig na dala susay pakabanyari na sa Diyos ya katawan On. natan pastor nadederal la may barko sa ikwa na sa may kapitan si Julio patayin laraya pero ang timbaga ng Pablo pastor ay patayin laraya kasi basan tayo pastor 42 tan 43 Sa kwantod 42. At sagat man na saray sundalos, patinda so saray pinangaw. Umpan wala so unlangoy at sikara at untaynan ira. Jad 43 kwanto. Balat say kapitan, lapud labay tuya, ilaban si Pablo, sinubalan tura at gatmara. At inggan ganto saray makayari, ya unlangoy, untaboy ira ya ununa, tan unsakbit ira at dalin. pastor awa si Kapitan Julio anong nang tula si Pablo ya talagan madapag ginabilay Yun. kanyan sa kwanto agyura papatayin pero nang gapo may Pablo siguro sige patayo lara kwanto siguro awa tapiano duga may imbaga tayo ni mga pastor ya mas maragap niya patay nira nansay na bilay ira balot makatakas ira Oo, syempre makatakas ira. kasalanan na sa may sintoryo Oo. nga po aron si Julio sa kwanto sige lang agyura papatayan unlangoy irate unlangoy antay pastor bali-bali sayan drama ta kini inaladaray tabla nayarin arame aro mo tinuugbar daray may katig ko na wa no anto ka man sukiw yan na aladaray truso man Tapianon tapo ira lang ba nga? on tapi ano maka agara ang patayawa at lima lang ko ira pastor at sikara namin unong say salita nun Pablo yan salita na sa Diyos at sikato Yang gapoy na balang, gano'n sa kay. hangga po abalang hanggang sa kay antay pastor so ibagay 44 pibasa yo pastor Sa 44, sa kwanto, ituloy tayo agagi, basa. At saray arom, manpaltaw ira, at saray tabla. At saray arom, manpaltaw ira, at bengat la kagawaan na sakaya-sakayan. At untan so agawa, an nilaban ira, yamin, asin makbit, at dalin. nilaban nila namin pastor hanggang po Wow, hanggang may- sa kay Katon, Pastoros, nanang nang tayo jaya dapat. Basta nang salita Diyos, pansyansyan tayo. Ta ang gapoy ibaga na Diyos, yag tutuuran. ag naburi pastor so say promiso to say promiso ito o nayari na aga na honor Niyarin manguman. manguman hanggang sa may ibagaton inanaro taka kwanto anak seng nan sa ito kano naangob na po sa man tayo manuta kwanto pastor pasensya kayo sa mga galaw pastor pero ang kano man saray bituon kanto kalawitan ko pianiter ko sika untan so panangarog ta maganggana balo na nanakla medyo imaliway postura ton daisa On. Abalang laban niya sa sa may salita to. panangaro. Pero sa Diyos, agam balot, mambalo. At atang ito nagagikara. Agam balot, manguman sa Diyos siya katawan. Natan, pastor, amay atambi banda manaya sa kaya isla, sa ngaranto at Malta. Malta, so sa may isla ya akasad saranda. On, pastor. Natan di mad Malta, wala ray tutuo di man niya akaneneng at sikara. Mhm.
at tinutulungan dara. Basan tayo, Pastor, 28, versikulo 2. Sa kwanto, versikulo 2, at kapitulo 28. At saray atap at totoo, pinat naganda, kami nasan kaabigan alinawa. Sanan dinangatanda, susaray papatangan, inakura kami ya amin. Lapuod uran, ya unpupulag, tan lapuod betul. Nangya, Pastor, siyempre, ang butel. Abasara. Ay, no nilang nguida, ang gantambi, Pastor. Nayari na rami aruma. Sa wan era, nakakatelara. Siyempre, paglilabi man, kaya nan kargara na may pamparangat, tapya dyan unta na nabawasan sa may butel da. Oo. Maong ray totoo di man, ara may atap, kwanto gabi ito ibaga, aray katutubo. So, yawan man. At tinutulungan dara. So, Natan, si Pablo Pastor, at mga alay kiyo, ya, pansunglor. Mm. Sa problema, wala man ayo uleg di man. May uleg ya talagan makapatay, maduta. Talagang Natan, Pastor, kinatkat lima. Anong may uleg ya talaga nakasabi ni. Sa ikondara may totoo, ay, sayan tuot kyan. Makasalanan na talaga. Tani, akaligtas, nilaban na sa tayo inirag na barko, pero ang gadya, hahabulan din siya na sa patay. patay. Kanyang babantayan da. Mm. Nabaktara talaga, nananganda, no, naulaw, o natumba lang banat, o patay la. At abayag mo la. Amay, duta ko muna, yung patay to lang, agma ang papatay. Jad English, Pastor Ross, Viper, kwanto English. Ata na talagang Venomous. venomous na niya ulag. Talagan. Kanyan, di man, ginawa na ng Diyosan si Pablo. Kaya nakapantasi ni Diman niya. Sa Diyos yung mabilay, si kato yung iliktubod si kato. Ano ba, Pastor? Nata, Pastor, wala akabat na Diman. Sa ngaranto at Publios. Awa. Oo. Diyan 28 versikulo 7, nanang tayo, ya tinawag to ra, winelcome to ra da bungto, tan kinalaranda. Tanaya si Publius Pastor at yan tinanggap to. So sa ikatuan. Tao, di man pamilya to, walay man sasakit. Basan tayo, Pastor, awa? Basan tayo versikulo 8. Jad otso, say kwanto. At ni Bana asay amanan Publio, wala dukulan ya ag makayari petang. Tan mambawas na manutot. Jad saman limuob si Pablo, anineng to at nan ayari ya akikasi, intaputo ray lima to at sikato, apaabig to. Yan apaabig, Pastor. Apaabig na sa Diyos siya katawan. Ani siya rad si kato. Nalapod sa man, Pastor. Aliwala ba si kato so agunggunaan. Hanggang sa aral kakaiba to. Ini nandare na akan. Talagang tinagano andara. Pastor, agaya balot bayag ta syempre aluan di manod malta sulaan da. Pero at least akapantasi di man. Nung mo dyan, Pastor Ross, kini. Ang gapoy papalampasan ng Pablo ya pangkanaw-nawa, ya agamantasi. Tuatan, Pastor. Talagang no nangan tayo basta walay pangkanaw-nawa to, ibawag to sa pananisya. Pananang to sa pakapanyari. Kaya, Pastor, natan at kailangan da ituloy so sa biyahe da. Kaya timuloy era, Pastor, at akasabira Roma. Di madroma natan, Pastor. Dakil so ang awatan si Karadiman. Basan tayo, Pastor, at versikulo 15. Okay. Jed 15 say kwanto. At nanlapod man saray agagi, nan nadngelanda kami, linmaraya inabot da kami ang gaed plaza ng Apio. Tan saray talura taberna. At nan anang nang tura ng Pablo, akisal salamat at Diyos, at bimiskag so linawato. Gaylay daka, Pastor. Kasumpalan niya sa inunuton, di man at mampaliwawatan, nayari na may hamay lalamot, sumandusan si kato. Pero say, Pastor, say ang ngulupod si kato, sa ramay manani siya la. Inabot dani. Oo. Pastor, gaylay sa gaylay daka, Pastor Ross, ya, nangan niya talagang, say tuo ya matuor ya manlingkor Diyos siya katawan. Lanang niya iingatan, babantayan, tan bibindisyonan na sa Diyos. Hanggang numaminsan at ali diwa mo ya tali-tali, Pastor, nairapan ka mo numaminsan pero aluan nay ta sa Diyos mangitar mo na barakop yung inspirasyon. Pastor, noong nang tayo dyan, versikulo 16, agdaman na ingkulong si Pablo. Basan tayo, Pastor, awa? Dyan versikulo 16 na kapitulo 28. Say kwanto, at nan limuob kami ad Roma, kasabilara Roma, Pastor Ross, awa? Say kapitan
inyawat to susaray pinangaw ed kapitan na saray bantay ed pretoryo. At inyabuloy ed Pablo manayam ed bukor ed abong to pati sakay sundalo a bantay ed sikato. Ano yung pastor, at may babagayon house arrest. Ay, may house arrest. Imbis ya si katuhet ikulong dapat, andi. Agto kay ibara may pinangaw, naging ano na to, pastor. Inawidad sa may abong to. Tan, wala labat sumambabantay balad si kato. So, maraga pa wa. Ang to'y ginawa to di man ay syempre, unong gadi babagayo, ang gapoy palalampasan to at man Kalar. Versikulo 16, pastor. 17. Sa ikwanto, at agawa anan linmabas so taloy agaw, tinawag to so saray manunaan na saray Hudyo. At nan atip-tipon lara, ingkwantod si kara, siyak laki ya agagi, ang gaman ang gaposo agawak asumpa ed balay, o dino ed saray kaugalyan na saray atateng tayo, ni awatak pinangaw, nan lapo ed Jerusalem, ed 5 na saray taga Roma. Nang iya pastor natan amay tali-tali to lalamo so ibabaga to. Oo. Panumpisaan. Siyempre, akin wadya ka, akin walay bantay mo. Aman so Oo. introduction to, kanya na yarin, pastor, bali-bali i-incorporate so sa may ebanghelyo, may gospel, ed say tali-tali tayo. Anong nang tilalamutan sa yan banda, pastor wa? Natan, nunang tayo, si Pablo, nan kalar di man, tan si katos nang baga, malapod labi ang kagkabusan. Talagan ang gapoy papalampasan to, Pastor Ang kapoy Ross. palalampasan to, nang yung pastor at versikulo 23. Jad 23 kwanto, at sanan tinandaan ed sikato, so sakay ya agaw, linmara ed dakel ed sikato, ed nan nagtuluyan to, at nanlapo ed kabuasan ang gadngaram, ed sikara impaliwawa to so agawa, pinatuwa to so panarian na Diyos. Tan kinalarantura ni Pakarad Jesus, jaed panamaglay, naganggan ng Moses, tan saray propetas. Nung nga pastor walay antigin na to, nang kalar. Manlapod kabuasan, gadlabitan. On, ipapaliwawa to sa may kaabigan na may good news, sa may gospel. Say kumadwa pastor at mangiiter na testimonyo to ni paakarad say Panarian panarian na na Diyos. say Dios Oo. sa katawan. Tan gabay ito ng pastor no paano niya bimuna sa church. So sa iglesia, paano niya bimalag tan bimiskag, ang gaman untan amaya-maya pagkasagsagang. Oo. Iistoryaan tumakmanad si kara pastor. Kanyan agaylay dakep, susayan pa nagkalar, ya ginawa ng Pablo. Iingkaristura, Pastor Ross, awa? On. At mansamput la susayay libro na sa gawa, pastor. On. Singa say libro na gawa at bitin, kung tayo siguro, pastor, or singa may Singa ang samput gapoy to. ending ton talaga, ha? On. So, no nayarin walay part to siguro to ya, pastor, anto susay samput to. Versikulo 30 tan 31, pastor. Diba sa'yo? Sa ikwanto, jad 30-31. At si Pablo, nanayam adwa, 2 taon, masimuon, dilin abong ya inabangan to, at inawat to raya amin, so linma ed sikato. Ya inpulpulong to so panarian na Diyos. Tan imbabangat to so saray, bengatlan ni paakarad katawan Hesu Kristo. Jaed mabulos, ya ang gapos so syupaman nansebel ed sikato. Ang gapoy ng sebel. Noon. Mabulos yan nan. Actually, pastoros kin imbakidad Roma, tapyan di man la kumun man sampot so ministeryo to, pero aganan sampot. Jad honor, jad las yakin, ang gapulay nan sebel ed sikato. Pastor, dasampalan la susayan libro ya pinanaralan tayo. Kasabila si Pablo ed Roma, tanatan pastor ed asumpal agasumpal sa trabaho to nuwag inganat say 10 na sayan libro ed aga akakulong, aga nadudusa, nuwag ingan agmanay marapod si Sir Pastor nanangan tayo ed si katosuwaman nilabat ya agni nang katwiran sa manat si katosuwaman ya akahaw sa res balat bulos Magpapatuloy, yung mambangat. Pastor, sakbay tayo ya man 10 at sayan trimestre. Anto susamay naaralan tayo at sayan talitali ng Pablo.
tan si Pedro, tan say arom ni raya, imuuna raya apostol tan babangatan. At say impan turtur tayo, na sa raya aral, at say libro ng Roma. Anda nagawa. On, Pastor Ross. Amayamay, so, amayamay agagi, so, anong nang tayo ng durumas, sing ano, no, tungtuon sutwa, sing ano, amayamaya kulor, so, impambilay na saray anak na Diyos, at saray istorya na libro nagawa, Pastor Ross. Pero, say, labay kon, o nananang ko, ya mensahe dya, at si Katayo, Pastor Ross, at samay, say, mensahe, ya libit-libit, o awit-awit na sa iglesia tayo, Pastor Ross, at dapat mampatuloy ang ganon to'y nagawa. Ya dapat nalikna na saray miyembro na sa iglesia tayo. Ya dapat walay gawin da. Dapat walay ni contribute da. At say kimoy na ebanghelyo. Tapian saya at man patuloy angga at say isabi na say manangilaban tayo. Salamat, Pastor. Pastor, dyan tuwa, at loob na taloy, 11 taloy, ya pa nag-aaral at amayamay so malibalin akabatan ko. Nantay, Pastor, at sa yung pangsampu na sa libro na Roma, si Pablo, agati munda ya mga kalar. Agati munda lapod sa gabay ito ni Ibagaya at sa panagkalar, agati munda man, nag-iingan at ipatuloy na sa iglesia nata. Tuwatan, Pastor. Nan imuna ya lawas, ya pananaral tayo, Pastor, sa imbaga tayo di manat, sa libro na sa gawat, sa pamagatot gawa na saray apostol. Balat sa ragtimot ya iba gaya gawgawa na say masanton spirito. Tananang tayo ipakapanyari na masanton spirito. Pastor, say gawgawa na saray apostol ed panamagli na say gawgawa na masanton spirito. Aglabat, Pastor, ya asumpal ed sama na panoon. Mampatuloy ang gadnatan. No paano niya inusar na say Dios? So saramay apostol ed imuna ya iglesia. Untan tumot so pangusar to si katayo at sayan utit niya panaon. Ya siguradon kaiba tayo'y masanton spirito. Pianjad untan, dakil agagik ira, susaray na bendisyonan, at say panagkalar tayo, at dakil tayo na ani, makapakinabang at sa tay bilayaan di anggan, tan sa tay marakep, ya ayaman niya, ipaparana sa Diyos siya katawan. Tuwatan, Pastor Ross. Pastor, salamat at say impanulong tan amin niya imbawag yun, mararakop, iraya, simbawa. At saray di mangal, tan akaiba mi at loob na sa kaya trimestre, salamat at si kayo at atang tan agagimira kakaaro, at sa impidagopyo. Mi salamat tayon tuloy sa Diyos siya katawan, kanyan gabay mi, ya ipikasyan kayo. Maron Diyos, ag natukurso sa ipanangaro yo. Salamat at sarayan katuaan niya pimapalitag at puso minatan. Agbalot katawan ni buri. Ya si kayo so sang kamakapanyarian niya Diyos. Walad limayon amin so say nagagawad say bilay mi. Say gabayo katawan at manlingkor kami sikat, tan mansyansya kami at si kayo. Tandakil ya to katawan so makakabat at si kayo. Unong katawan at si panangaro yo, tan unong at si panangagamil yun si kami. Penjad untan, si kami sumangibawag na saray ng kablin salita yo. Maaron Diyos, bendisyonan nyo namin. So saray under nga sayan panag-aral. Amin kumun niya saray leksyon niya nadngalan mi. At aglabat ira katawan na balang no agingat at untuburad kapusoan mi umbunag ira katawan tani aplikar mi dilin panagbilay. Say bendisyon na tawon sirin. So say natali-tali na balang sinan sakay. Manlapod natan ang gad say isabiyo. Katawan oy lakumon. Tano si Kileon sabit nilaban kami. Napitungtungan mi Pablo, tandakal nira so istorya gantod si kami. Saya sukarawan mi at bablin nga ran sa sumanang ilaban mi. Amen. Pastor Jojo, salamat siya balbalag. At say impanaral tayo na say ang kablin salita na say Diyos at sa kaya simes. Salamat mo, Pastor Ross. Amayamay, so, malikat, tali-tali, at sayan, naaral ko, at sayan, impanaral tayo sa salita na Diyos at gawa. On. At atang tanagagimira, kaagian, agman susumpal dya susayan programa, lapod dyan untong buklamot ya trimestre, maniiba tila lamot siya manaral na sayang kablin salita na say Diyos siya katawan. Say Diyos kumon, sumangkawalo at si katayo namin.